Pamiarsa, pamargi upacara karya Ida Betara Turun Kabeh utawi IBTK ring Pura Agung Besakih, Desa Besakih, Kecamatan Rendang, Kabupaten Karangasem, warsa 2023 pacang mamargi salami 21 rahina. Raris puncak karya kamargiang nemoning tanggal 5 April. Bendesa Desa Adat Besakih Jero Mangku Widiarta maosang warsane mangkin ring pamargi upacara karya Ida Betara Turun Kabeh IBTK pacang mamargi salami 21 rahina. Dane ngwedarang upacara kadulurin ring tanggal 11 Maret antuk ngamargiang upacara ngaturang pamiut, negtegang, ngunggahang sunari saha ngrajeg miwah pangemit karya. Jero Widiarta maosang upacara piuning mider kalaksanayang ring tanggal 18 Maret, mapapada miwah bumi suda saha memben ring tanggal 20 Maret, tahur tabuh gentuh tanggal 21 Maret, panglemek tahur tabuh gentuh tanggal 24 Maret miwah masang busana palinggih tanggal 25 Maret. Kalanturang antuk nuur tirta saha nedunang Ida Betara tanggal 2 April. Upacara melasti katoya sah kamargiang tanggal 3 April, mapapada miwah memben ring tanggal 4 April. Pamekas ring puncak karya IBTK kalaksanayang tanggal 5 April. Dane ngwewehin risampun puncak karya tanggal 6 kantos 25 April kamargiang upacara panganyar saking makasami kabupaten kota ring Bali, taler saking prawartaka karya upacara Pura Agung Besakih. Ring rahina panyineban karya kamargiang tanggal 26 April miwah 21 April kamargiang upacara macauman. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.